i ɣ-d-ittabaɛen. Acḥal ayagi, acḥal ayagi neqqar-as ad wen-d-nexdem akka live. Dayen, lḥamu, lxedma, iqfel akk lmux-nneɣ, qeflen wulawen-nneɣ. Wallah, ula d l'estomac ar teqfel, negguma ad nečč. Dayen, aṭas i yettɛeddayen, aṭas i nettwali n wayen umi ur nezmir ara. Dɣa dayen. Taneggarut-agi kan, wwin-at-nni, wwin-a, wwin-a. Winna. Winna akken izedɣen deg uɣrib. Eh ben voilà. Ad winna tessnem-t akk. Llah, bɣiɣ kan ad s-iniɣ kra n leḥwayeǧ akkagi. Nekkini, mi ara yi-ɛerḍen d aqeffaf, ma tedduḍ d aqeffaf, meqqar ad teččeḍ. Wa tedduḍ di tkeṛṛust, wa tḥeḍreḍ tameɣra, ad tzemreḍ ad tceḍḥeḍ, ad teffɣeḍ ciṭuḥ, ad telseḍ akka lqecc zeddigen, ad tedduḍ d aqeffaf. Aqeffaf-agi, mi ara akken iruḥ yiwen ad d-ixḍeb, ad d-yawi tislit, tteddun iqeffafen, akka i sen-neqqar zik, nekkni ur ẓriɣ ara tura ma llan iqeffafen neɣ ulac. De toute façon, ad d-ɛerḍ akk lɣaci, ad d-awin akk tikeryas, ad ddun lɣaci ɣer uxxam n teslit-nni, dinna déjà ad ččen, ad d-uɣalen ɣer uxxam n yesli-nni diɣ ad ččen, u ad ceḍḥen, ad ɛeẓren, ad ferḥen. Wallah, a sidi, c'est un plaisir, ma tedduḍ d aqeffaf i wannect-agi. C'est-à-dire i tmeɣra. Mais acu ttwehhimeɣ nekkini? Nekkni diɣ s Leqbayel nesɛa yiwet n lɛadda akkenni, mi ara yemmet yiwen, ur ɣ-ttɛaraḍen ara d iqeffafen bac ad nruḥ. Mi nesla kan yemmut yiwen, neɣ berrḥen i taddart, atan yemmut Ḥmed Aberkan. Mbeɛd wa s-yini ad ig Rebbi ǧahennam ad t-iččen, wa s-yini ad ig Rebbi ur d-yuɣal, wa s-yini akka i iqerray-nsen akk. Lameɛna ad d-ruḥen. Bla ma yenna-yasen win i iberrḥen akkenni, ruḥet-d ihi. Sin kan atan yemmut Ḥmed Aberkan, tamḍelt-is azekka, ad ruḥen akk s axxam, ad d-walin Ḥmed Aberkan i yemmuten, ɣas akken wa ikerh-it, wa yugi-t, wa ur t-yebɣi ara, wa ikerh-it, wa, yeɛni, mi ad ruḥen, ad ruḥen, normal. C'est-à-dire, mačči d iqeffafen, ur ttuɛerḍen ara ad ddun d iqeffafen ar temḍelt n Ḥmed Aberkan. Ad ddun akkenni, ma tawin akkenni, ad ttɛeggiḍen, "La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, yemmut Ḥmed Aberkan." Ad ttɣennin akkenni, "La ilaha illallah, nemmet ad d-yegri." Neɣ amek akken akk i ttɣennin zik-nni, "Muḥemmed Rasulullah, ssiɛqa." Tameskint, teẓram, ilul-d Ḥmed Aberkan d aqbayli. Après, yettwarabizi, après yemmut s taɛrabt. Ad nẓer anwa ad t-iqablen akken dihin akken. Maɛlic. Mais winna tagi d-nniɣ akka, docteur-agi en psychiatrie, docteur-agi-nneɣ, i iruḥen yedda d aqeffaf, lmut, lmut, tmurt taqbaylit. Amek ara dduɣ d aqeffaf, wa ad ḥeḍreɣ, wa ad ɛemdeɣ i lmut teqbaylit, neɣ i lmut tmurt-iw taqbaylit? Tagi ur tt-fhimeɣ ara, justement. Ɛerḍen-t-id d aqeffaf bac ad yeḥḍer même i tmenɣiwt n la Kabylie. D aqeffaf ar lmut tmurt taqbaylit. Yerna yettwaleɛraḍ, ɛerḍen-t-id. Mais c'est grave. Annect-agi, yeɛni, icebbi Rebbi d ayen ur iqebbel ara leɛqel. Lukan i t-id-ɛriḍen ar Takfarinas mi ara iɣenni akken dinna. Ur ẓriɣ ismawen-nsen, ssinima-nni i sen-d-iqqimen akken, neɣ leǧwameɛ-nni i sen-d-iqqimen, ur ẓriɣ anda yettɣenni Takfarinas mi iruḥ akken ar Lezzayer, ur ẓriɣ anda yettɣenni, ma i lǧameɛ neɣ di ssinima, neɣ acu, parce que aṭas n les interdits i yellan. Donc, pour moi, d lǧameɛ. Ma truḥeḍ ad tɣenniḍ, ad k-inin ur d-qqar ara akka, ur xeddem ara akka, ur ttlus ara aya, ur ceṭṭeḥ ara, ɣenni kan, tessusmeḍ. Ad teffɣeḍ syin-a. Jmeɛ-d iṣurdiyen, truḥeḍ. Nnaɣ a Rebbi. Donc, lukan tura d tameɣra n Rabeḥ Ɛeṣma, iruḥ, yeɛni, iḥḍer, neɣ Ayt Mangellat, wid yettɣennin di tmurt-a. Mačči am Zeddak Lmulud, neɣ am Aminat meskin, am Uleḥlu, ssukksen-as-id. Parce que ur tteddun ara d iqeffafen ar lmut, tmurt taqbaylit. Wagi yedda d aqeffaf ar lmut, tmurt taqbaylit. Fehmet tura. Awal zwareɣ-d deg-s. Nɛamun-id belli nekkni zik netteddu d iqeffafen ar lferḥ. Ur netteddu ara ar temḍelt. Ad nruḥ ad nemḍel, ad dduɣ d aqeffaf. Win qqaren-as un cortège. Lmut-agi, c'est autre chose. Un cortège teslit d lferḥ, un cortège lmut d lqerḥ. Wagi yedda di lkortège-nni, lmut n tmurt taqbaylit, lqerḥ n tmurt taqbaylit. Wellah, ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ, ma d ṭṭbib keččini. Ṭṭbib imexlal, kečč déjà tmexleḍ, akken i k-yenna winna. Donc, wigi akka i t-ittabaɛen diɣen takit, ṭṭfen-as afus, widak diɣ kif kif-iten. D iqeffafen, lmut n tmurt taqbaylit. Ad ken-id-tas teqriḥt. Ma d tin i d nnif, ma d win i d tirugza. Ad ken-id-tas teqriḥt. Ma akka i xeddmen medden. Acḥal ayagi i tellam zeɛma contre le pouvoir algérien. Finalement, ziɣen takit, ad kunwi d tamemt le pouvoir algérien. Jamais tellam d lḥentit. Jamais tellam d ayen rẓagen deg yiles-nsen. Ad kunwi d sskeṛ n tmurt taqbaylit. Nekkni akka i nefhem. Aziɣen takit d lekdeb. Ad kunwi d tamemt, ad kunwi d sskeṛ le pouvoir algérien. Ad keččini a Saɛdi i d tamemt le pouvoir algérien, d lḥentit tmurt taqbaylit. Tarẓagt. Ẓer amek i s-neqqar akken tella une plante tarẓagant, en plus tettfuḥu. I tmurt taqbaylit, ǧeɛleɣ ad tettfuḥuḍ. I widak, keččini ad tettfuḥuḍ nekkni. Annaɣ a Rebbi. Maɛlic, aql-ak-id ad tettleɛliɛeḍ. Mi awal nniɣ-ak-t-id, nniɣ-ak-t-id déjà yumayna. Cfu ɣef wawal n Ḥmed Aberkan. Mu k-rrin ara lḥebs lḥeṛṛac, nekk mačči d argaz. Ur tesɛi ara yemma argaz. Ad teẓreḍ belli ayagi i k-d-qqareɣ akkagi, d ayen ara k-d-yeḍrun. Ils vont te mettre en prison. Et dans le plus bref délai, le plus vite possible. Ttnadin-ak-d kan akka ciṭuḥ uviraj. Le dossier-inek ihegga. Wellah ar tt-teččeḍ di lḥebs, a Saɛdi. Yerna twaliḍ. Dagi ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid akk i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-d-iṭṭafaren akkelli. Parce que ttwaliɣ-t yettili akk uqemmuc-is, yettuqam akk, yettazzal, ruḥ ar wihin, ruḥ ar tihin. Ad t-ttwaliɣ. Yeɛni, ma tettemliliḍ d wid ikerhen tamurt taqbaylit, fiha inna. Ma tettemliliḍ diɣ d widak akkenni yebɣan l'indépendance i tmurt taqbaylit, s les menaces, kullec. Ad k-d-iniɣ, ad txellṣeḍ ddeɛwessu n teqbaylit, de toute façon. Leɛnaya n teqbaylit tewɛer, tewɛer. D ayen i ttagadeɣ akk i ddunit. Wellah ma ttagadeɣ Leqbayel akken ttagadeɣ tamurt taqbaylit. Wellah ma ttagadeɣ lejdud-iw akken ttagadeɣ akal n tmurt taqbaylit. Leɛnaya n wakal n tmurt taqbaylit ma iwet-ik d sseɣṭ. Bqa ɛla xir fell-ak. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya ara d-iniɣ ass-agi. Kemmel kan akka, a Si Saɛdi.